Oke guys, kita nyambel dulu ya buat persiapan mukbang nanti ya. Kita bikin sambal terasi. Ini ada tomat, cabai rawit merah ya, bawang bawang merah sama terasi. Oke guys, kita persiapan ngulek ya. Assalamualaikum pemirsa, wilujeng patepang di channel Kang Tony ya. Ayeuna Kang Tony mau mukbang lalapan mentah ini, kesukaan Kang Tony. Ada terong ungu ya, ada buncis, terong gelatik, cipir, jaat, biasa timun, ada pare juga loh. Apa ini namanya? Lobak ya? Sama kacang panjang. Apa namanya ini, Bu? Selada. Oh, salada. Tentunya ada ikan asin juga, sebagai nasi dikit ya, guys. Sebelum kita mulai mukbangnya, kita berdoa dulu ya. Kita mulai dengan timun dulu ya, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Cipirnya guys, dipecel juga enak, dilalap juga enak ya. Kemangi guys. Asinnya asin layur, nemunya di pasar asin layur tadi. Buncis, yang belum merasakan rasanya buncis, enak juga buat lalap mentah. Iya guys. Terong gelatik, mantap. Selada guys. Mantap. Ikan asin. Kacang panjang ya guys. Kita mukbang di alam dulu ini guys. Mantap. Terong ungu.
Mantap ya. Enak semua ini lalapan. Coba aja di rumah. Jahat guys, atau cipir kalau orang Jawa itu. Mantap. Parah guys, dalamnya udah dibuang ya. Ini buat lalap enak ini. Ada pahitnya. Enak semua ini. Sambalnya Bu. Ini dimakan mentah juga, nggak pakai nasi, enak ya guys. Terong belatik. Aja. Alright guys, udah pernah mencoba belum? Nah ini. Buncis lagi guys. Di sayur ya enak, lalap juga enak. Manis.
Emangnya mas semua suka. Wah. Makanya dilempit jadi 4 guys, biar kepanjangan. Nasinya udah habis guys. Udah mana sih jauh hutan. Udah nggak usah pakai nasi aja. Mantap. Detik-detik warga. Mantap. Boleh habis guys. Sambung lagi. Wah. Kenyang. Minum dulu guys. Alhamdulillah udah kenyang guys. Terima kasih telah menonton video saya ya, yang sudah support ke channel Kang Tony. Ucapkan terima kasih, semoga banyak rezekinya ya dan panjang umur, amin. Sekian mukbang kali ini. Alhamdulillah kenyang guys. Ya tutup dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.